Madina who dói tríide bhí sé reinint bhí sé gear agus bhí sé dríúil agus bhí sé slátáinúán so ceap mé go leis sé go máth a hí chalíní don í sin. Bhíoh go mar leabhar atá aistrithe ó bhéarla go gaeilge fio go mar dús nuair ní ra bheithena go mar Christina tús na bliana agus nuair thosaí mar caint formar amach go raibh simig an burta goine leabhar fantasíocht agus bhfuil anas in bhíine rudicus in Harry Potter and Lord of the Rings agus leabhar mar sin so fio go mar na leabhar seo chun caint faoi Tom beag mé caint faoi leabhar amháin beag méid an rud seo agus beag chuna sais minse gom don an Hobbit cumá agus beag Christina ag caint faoi Harry Potter. Is iad na leabhar is fearlinn fan siad mar dormer mar Clína. Ceap mé go méid siad níos éasca le léamh ag an fearmór tuisciúil siad nachfuil si cóscanú nó headú don fearmór tuisciúil an scéal nó an pláiste sleiceolalas a go tan féin. Agus tá inis go dtí deire an sprí seo an éile beag léthireachta ollscoil imní gá mí. Well, mar so díis is dramhuiid na bfuil simagin sa Béilge. Simagin bar fiá sa choir a skillan na seanga, agus simagin ar dahi a roint adrin féin agus libse a cháde a luchtéisneachta.